nobles et valets. Ces nobles d'autrefois dont parlent les romans, ces preux à front de bœuf, à figure dantesque, dont les corps charpentés d'ossements gigantesques semblent avoir au sol racines et fondements. S'ils revenaient au monde, et qu'il leur prit l'idée de voir les héritiers de leurs noms immortels, race de Laridon encombrant les autels, des ministres, rampant, avides et dégradés. Êtres grêles, abusent, plastrons et fourmolins. Certes, ils comprendraient alors, ces nobles hommes, que, depuis les vieux temps, au sang des gentilshommes, leurs filles ont mêlé bien du sang de valets. Le réveil en voiture. Aussi ce que je vis. Les arbres sur ma route, j'y ai mêlé, ainsi qu'une armée en déroute. Et sous moi, comme ému par les vents soulevés, la Saule roulait des flots de glaives et de pavés. Des clochers conduisaient parmi les plaines vertes, leurs hameaux maisons de plâtre, recouvertes, en tuiles, qui trottaient ainsi que des troupeaux de moutons blancs, marqués en rouge sur le dos. Et les monts enivrés chancelaient. La rivière, comme un serpent bois, sur la vallée entière, étendue, s'élançait pour les entortiller. J'étais en poste, moi, venant de m'éveiller. Le relais. En voyage, on s'arrête, on descend de voiture. Puis entre deux maisons, on passe à l'aventure. Les chevaux, de la route des fois étourdis, l'œil fatigué de voir et le corps engourdi. Et voici tout à coup, silencieuse et verte, une vallée humide et de lilas couverte, un ruisseau qui murmure entre les peupliers, et la route et le bruit sont bien vite oubliés. On se couche dans l'herbe et l'on s'écoute vivre. D'où l'odeur du joint vert, à loisir on s'enivre. Et sans penser à rien, on regarde les cieux. Hélas, une voix crie. En voiture, messieurs. Une allée du Luxembourg. Elle a passé, la jeune fille. Il était preste comme un oiseau. À la main une fleur qui brille. À la bouche un refrain nouveau. C'est peut-être la seule au monde dont le cœur au mien répondrait, qui venant dans ma nuit profonde, d'un seul regard l'éclaircirait. Mais non, ma jeunesse est finie. Adieu, doux rayon qui m'a lui. Parfum, jeune fille, harmonie. Le bonheur passait. Il a fui. Notre-Dame de Paris. Notre-Dame est bien vieille. On la verra peut-être enterrée cependant Paris qu'elle a vu naître. Mais, dans quelques 1000 ans, le temps fera brancher, comme un loup fait un bœuf, cette carcasse lourde, tordra ses nerfs de fer, et puis d'une dent sourde, rongera tristement ses vieux os de rocher. Bien des hommes de tous les pays de la terre viendront pour contempler cette ruine austère, rêveurs et relisant le livre de Victor. Alors ils croiront voir la vieille basilique, tout ainsi qu'elle était puissante et magnifique,
se lever devant eux comme l'ombre d'un mort. Dans les bois, au printemps, l'oiseau naïf chante. N'avez-vous pas ouï sa voix? Elle est pure, simple et touchante, la voix de l'oiseau dans les bois. L'été, l'oiseau cherche l'oiselle. Il aime et n'aime qu'une fois. Qu'il est doux, paisible et fidèle, le nid de l'oiseau dans les bois. Quand vient l'automne brumeuse, il se tait avant les temps froids. Hélas, qu'elle doit être heureuse, la mort de l'oiseau dans les bois.